Chuzikaye ndabwera ndi nkhani pano, nkhani yachisoni kwambiri, nkhani yokhudza kwambiri kunena kuti asista amene tikuwaona pa screen pathupa ndi zonena kuti apangidwa chipongwe ku Blantyre. Eti magayizi kuwapha atunde kuti kuwapha kwake kuchita kukhikha ndi chingwe pa khosi pa kumanga ngati kuti mwina mwake akumanga mbuzi amwene zosayenda ulo ndi pang'ono pomwe kumanena kuti anapalamulanso chani, analakwa chani sista wakuti mwina mwake apangidwe chipongwe cha mtundu wotero. Mondilole ndifotokoze bwinobwino kuti iwo ani ndani nanga izi zachitika kutino. Iwo atunde kuti dzina lawo ndi Atuhanire Chomo. Amene yuyutu ndi zoti anali doctor monga mmene tikuonera mmene avalira, ndipo amagwira ntchito ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital. Sanagwireko ntchito kwa nthawi yayitali yayi, kungoyamba ndi kuti no mu mwezi wa Januwale chaka chino kumazafika pano pamene tikunena pano ndi zonena kuti ndi mmene anakhala ngati wakhala kugwira ntchito ngati doctor. Kariya yake inali itangoyamba kumene kuti yambe kushayina. Nawo kwapezeka zonena kuti no mama wa lero kumene amakhala ndi kuti ndi ku Mount Pleasant ku Blantyre kumene koko kwapezeka zonena kuti to basa anthu kufika ku nyumba kwake kupanga cheki akumpeza ndi kuti munthu uja watani ndoti waphedwa kumene kuchako. Ammanga chingwe pa khosipa, kuzatire kummanga manja ake ndi kuzammanganso chani miyendonso. Kumadabwa zonena kuti what is happening? Nawo tikamakamba zonena kuti kummangako musamaone ngati kuti kapena mwina make kummanga kuti nawo ammangira ndi kuti azikhweze chani. Zofika ngati kummanga kuti no strangling the person, kumukhikha ndi kuti ndi chani ndi chingwe chija pa khosipa. Anyways, tisapange conclude kunena kuti mwina mwake wakhikidwa choncho chani kapena chani komana akunena rammanga ndi chani ndi chingwe. Zomwe zikutanthauza zonena kuti tingodikirabe postmortem. Akapanga ndi kuti no mortem ija kumpanga test postmortem ija kuoneka bwinobwino thupiri kuno kodi apapa chimene chinachitika ndi chani, azapereka ripoti bwinobwino kuti kodi chinachitika kwenikweni ndi chani. Komano so far madeta amene akubwera amene ampezera munthu ampeza ndi chingwe pa khosi, kuzampeza ndi kuti manja omangidwa komanso miyendo yotani yomangidwa. Zosayenda ulo ndi pang'ono pomwe ndi kuti anali atatisiya nthawi imeneyo. Nawo ndi zinthu zonena kuti iyeyu sizoti anali munthu wamkulu kuti bwanji kuti kapena kumakafika mazaka kapena 40, 50. Hayiso. She was just a young woman. Akuchoka ku school and wagwira ntchito for about 7 months ngati doctor ku Kamuzu ku Queen Elizabeth Central Hospital. And iyeyu anali ndi zaka 28. Only 28 my guys. Zaka 28. Kariya yake ija asanayambe kuidyera after kuphunzira all throughout kumazafika ndi kuti wamalizano kungoti akambe kugwira ntchito 7 months working, basi munthu akupezeka zona utatani akuphedwa zija zosayenda zosakhala bwino olo ndi pang'ono pomwe. Anyways my guys, nkhani zomwe zachitika ndi zimene zizi zachitika kutino ku Blantyre. Izi zikuchitika pamene ndi kuti mukhotiso mukulowa nkhani ina yokhuzana ndi malemu Victoria Bobbe amene anaphedwanso ku Blantyre. Ndi kuti muzafananize nkhani za malemu Victoria Bobbe ndi nkhani ya uyuyuyu. Muona zonena kuti ikufanana mu zina ndi zina. Inde zina ndi zina ikusiyana koma ikufanana. Ikufanana motani? Atuhanire amagwira ntchito ku Queen Elizabeth Hospital. Kumeneko nditu ku Queens ku Blantyre. Kubwera ndi kuti nayenso uyuyu Victoria Bobbe amagwiranso ntchito kutino ku Queens komweko. Mwayiona imeneyo. Victoria Bobbe anali doctor. And atuhanirenso ndani? Doctors. Mwayiona? Now, Victoria Bobbe sizoti anafa pa ngozi kuti anachita kapena ngozi ayi. Victoria Bobbe anapangidwa chipongwe. Anatisiyamo ena atapita kukamupha, kumuombera ndi mfuti nditu. Kumuombera ndi mfuti pa! Kutino osati kunsewu, osati kuchipatala kuntchitoko, anamuombera ndi kutino kunyumba kwake. Kuchigumula kumenekoko. Mwayiona imeneyo? Uyunso ndi kuti atuhanirenso sizoti wafa kunena kuti anadwalika kapena chani. Hayiso. Wachitanso chophedwaso. Ndi kuti kumpanga zimene tikunena akamkhika ndi zina zotezo tiona bwinobwino mmene angabweresere postmortem results kuti zayenda motani. Komano ndi kuti no waphedwa. Waphedwa kuti no? Waphedwa tikuteko ndi kuti kunyumba kwakenso. Osati kuchipatala kuja kuntchito koma kunyumba kwake. Then why are you targeting my doctors? Tuchitika ndi chani?
Chabwino aja Victoria Bobewa panopa nkhani yamba kumasongola ku khotiko tikati kupatsanso ni update imeneyo chaposachedwa pompa komano it's just very very sad and concerning chifukwa ngati dziko apapande kuti tikuluza maona tikuluza kwakukulu ende kuluzako chifukwa chati zimbalangondo tinatake tomweno tikupezeka zototi kutani tikuwaphano anthu ofunikira ngati amene wawa tikamakamba zoluza magayizi look at the qualification ya anthu amene wawa kapena nde kuti no makaliya anthu amene wawa atuhanire anali doctor mwayiona imeneyo nde kuti no Bobeso anali chani doctor osamagwira ntchito osangoti chipatala chaching'ono amagwira ntchito ku Queen Elizabeth Central Hospital chipatala chachikulu kwambiri kuti no chigawo chakumwerako meaning kunena kuti no ngati zavuta kaya ndi kumulanje kaya ndi kuti no kaya ndi kuthyolo zipatala zakumeneko zavuta rifa matenda akula amapezi kuti atumiza nde kuti kuchani ku Queen Elizabeth Hospital kuti akalandira chithandizo kumenekoko and here we are kumene kujako ma doctors amene akwena azipazika dola kulandira kupereka chithandizo ndi amene nde kuti akuphedwa nditi anthu topanda ntchito mu society so ngati toto munaona magaya aja amene anapha Victoria Bobewa aja those people analibe kaliya ina iliyonse yonena kuti tinganene kuti no anali ndi phindu ku dziko lathu lino ngati dziko la Malawi analibe phindu lina lililonse instead of uso kunena kuti mwina akhale kwa phindu anapeza kuti kusowekeranso phindu kwawonso anatipheranso so munthu usonena kuti ofunikiranso mwayiona imeneyo Victoria Bobewa anali dolotu kwambiri she was a star makamaka ngati ku nkhani ya gynecology she was a very brilliant gynecologist kufika point yonena kuti even amakaphunzitsa ku university kuti akaphunzitse ana ena kwagawira ukadaulo wake and then anatiphera munthu ngati amene ujayi we lost in that way maona ndekuti anthu amene akufunikira mathandizo ena ake kumbali za ku gynecology something in that sector kawafuna kuti akalandire mathandizo ku Queen Elizabeth Hospital ndiye kuti no tachepesano ndekuti mapersonel anthu ogwira ntchito kumene kuja tinachepesa pamene chani Victoria Bobewa anapeze kuti waphedwa. Now here we are, Nsungwana Nzimayi akupezeka zonata akuphedwa. And this is so much painful, you know. The way she was just from Kangara ngochokera kayandi ku school, the way mene zikuonekera. Fa kuti wagwira ntchito ndekuti for about 7 months. Sizone kuti no, chaka ndi chomwe sichinathe sanathe chaka amene iyoyo. Wapezeka kuti waphedwaso nditi anthu sotopanda ntchito. Tima serial killers timbava timene kuti mungatipeze simungaronanso toone kuti no. Takapuntha buweso ngatito. Mwayiona? So sad tachepesaso ndekuti no chiwerengero chama doctors pamene pachande kuti pachani pa Queen Elizabeth Central Hospital ku Blantyre chigawo chakumwera. Mapero penipeni ifero chiwetu kuyembekezera nchonena kuti apolisi apa pagwira ntchito yawo mothamanga kwambiri agwira anthu amene apanga chipongwe chimenechi and tive kunena kuti no chifukwa chani why it is wrong because mapero pene tikhasikhala paso ndikumayang'ana no kuno kuti no mwambano so pano kumapanga tageta zimayet mwambano so pano kumapano ndekuti ma women gender based mufuna muzibwera no gender based violence eti kukanga tiziro wanga or South Africa imene mango khala yonse maminute ochepa nzimayi waphedwa maminute ochepa nzimayi waphedwa tiziro wano kumene koko and then you are targeting very very important women like this. This is very very sad. Apolisi mugwira ntchito yana baba otherwise apandesi zinayendepo we know kunena kuti no amene yoyo Nsungwana uyu analinde kuti ndi family yake analinde kuti ndi okondedwa awo analinde kuti ndi anthu amene amagwira nawo ntchito anthu amene ndi kuti amakhala nawo bwino maneba ndi anthu ena otero. This is a big loss to them. Mawu athu sangathe kufotokoza bwinobwino mmene anthu amene wawo akumvera only iwona amene akuzota akumva motani. So we are very very sorry and we pray for you kuona kuti Mulungu atende kuti kukupasani mphamvu pamene mukulira imfa ya okondedwa wanu atuhanire chomo komanso ndi kuti tikupemphera mzimu wa Nsungwana ameneyo kuti ukause mumtendere osatha. Chuzikayi.